Дэбют школьнага мініфутбольнага спаборніцтва адбыўся год таму і паказаў вялікі інтарэс да турніру. Сёлета лік каманд вырас удвая з 6 до 12, а агульная колькасць удзельнікаў склала 250 чалавек. Спаборніцтвы праходзілі ў дзіцячай і юнацкай катэгорыях. У кожнай удзельнікі змагаліся ў двух групах па 6 каманд. На восеньскіх канікулах прайшлі гульні групавога этапу і вызначыліся ўдзельнікі чвэрцьфіналаў. У напружанай барацьбе зімовага фіналу ў дзіцячай катэгорыі перамогу атрымала каманда 14-й школы абласнога цэнтру. У фінальнай гульні яны перайгралі футбалістаў першай школы. Игра была тяжелая. На групповом этапе мы с этим соперником уже играли, проиграли 5-2. Мы рады за то, что мы их, дали реванш, можно так сказать, взяли у них. Очень рад за это. Соперники были очень тяжелые, боролись до конца. Увогуле інтарэс да міні-футбола расце. Сярод школьнікаў абласнога цэнтра гульня збірае ўсё больш прыхільнікаў. Это благодаря базе, которая у них в городе. Сами понимаете, что спорт – это вид спорта, футбол – это вид спорта, который надо, результат растет не за один и не за два дня, а на протяжении длительного времени. Для детей, в первую очередь, это очень важный турнир. Я сам занимаюсь футболом, но я сейчас такое чувство, как будто бы отыграл матч. Спорт очень тяжелый, опасный. Я с детства люблю футбол и очень сильно хотел попасть в футбол. Когда играешь, получаешь удовольствие от этой игры просто, без слов. І хто ведае, магчыма, сярод сённяшніх юных фанатаў міні-футболу заўтрашнія зоркі вялікага спорту.